Ouais, explique-là pourquoi ta laine n'a pas de bonne. C'est parce que Alex m'a montré comment faire la laine. Alex avec ses sausage fingers. Bro, I'm taking Alex's mother out tonight, and she's gonna fuck. Tu vas le fourrer dans le lard fat. Bro, first in the mouth. Gonna push on the cheeks a bit, you know? Gonna stretch the cheek a bit. Then after, Toi, t'as tiens-tu par les oreilles quand t'as fuck face? bro, I like to give her the old fish hook, you know what I mean? Ouais, But she asks me for the fish hook, bro. Last time I fucked her, she asked for the fish hook. Tu parles de la mère à Alex ou la mère à Chris, là? La mère de Matt. La mère de Matt. Yeah. You know, we dug her up. You kill her. You kill her, man.